Tus hlub, kuv tuaj ntsib koj zaum no ces ntshe yog zaum kawg lawm xwb. Vim hais tias kuv yuav tau ua li kuv niam thiab kuv txiv lawv hais es koj pom tus twg zoo los koj yeej meem mus nrhiav es ntawm wb ces koj txhob xav dab tsi es xav tias yog npau suav xwb es ntawm kuv ces koj txhob xav txog lawm mog. Ua li cas hnub no koj hais li koj rau kuv tsis zoo qhov twg thiab, ua cas koj ho tsis qhia rau kuv mas? Koj zoo tas txhua yam lawm tiam sis koj lub xub ntiag me zog lawm es, li ntawd xwb kuv mus lawm. Tus hlub, hnub no tus hlub hais li ntawd rau kuv, nws tsis kam tham kuv li. Ub, twg lam tuaj quaj quaj nyob nrad ne, mus saib seb. Nyob no tus me leej muam, cas koj quaj na? Es ua cas nrog koj ib sab qhov muag no? Twb yog kuv lub hlub lawm, kuv sab qhov muag thiaj dig. Koj lub hlub lawm koj qhov muag thiaj dig, es cov dig ib lub hub mas? Es kuv hlub ib sab xwb, tseg ib sab. Ub, koj hlub ib sab tseg ib sab, ib sab dig ib sab tsis dig. Yog li ces tseg ib sab los hlub kuv saib puas dig mus ntxiv os yom. Tseg ib sab hlub koj, dig puas ke. Lam tso dag, txij no tod kuv los hlub koj yeej mam kho koj sab qhov muag kom zoo mam tsis ua li yav tag los lawv ua rau koj yom. Koj txhob dag kuv. Peb cov no siab loj txaus, hais lo twg lo ntawd. Txhob quaj, es kuv mam coj koj lub qhov muag mus kho kom zoo.